Nyob zoo ib tsoom saib sawv daws, tam sim no kuv yuav coj nej sawv daws mus saib nyob rau Fab Kis teb, vim hais tias nej pom nyob rau Los Tsuas los lwm lub teb chaws tej kev ua noj ua haus los yog tej kev, lawv tej teb tej chaw tej roob tej hav tag lawm. Zaum no kuv yuav coj nej mus saib rau teb chaws Fab Kis. Zaum no kuv ya nyob hauv pem Amsterdam, yog teb chaws Netherlands, tuaj mus rau Marseille, Fab Kis teb na, Fab Kis nram qab teb, Nîmes na. Ces zaum no los no kuv tuaj ces kuv kuj nqa tsis tau koob thaij duab, tsis nco qab lawm, ces kuv rho xov tooj thaij xwb, thaij tau nws tsis pom zoo. Thaum nej saib deb ces kuj pom dhau pem dig, tab sis yog nej saib ze ces plooj plooj. Tiam sis txawm li cas los peb lam saib lawv tej kev ua noj ua haus thiab tej roob tej hav tej no seb lawv ho tshuav dab tsi thiab dab tsi zoo nkauj npaum li cas. Thaj tsam no yog ib thaj tsam zoo nkauj kawg thiab nws tseem tshuav hav zoov ntau, tshuav av ntau, roob pob zeb pob tsuas tseem mas tsim siab qis qis xwb thiab. Ces tsis deb tsis ze ntawm thaj roob pob zeb pob tsuas lawm no ces nej yuav pom ib co zej zog. Thaj tsam no no ces lawv yeej muaj kev mus hauv txhua nrho na, muaj kev tsheb loj khiav, kev tsheb loj kev li no khiav thoob plaws hauv no ces yog ib lub zog ntawm lub qab roob no puab ze ze kiag ntawm lub tshav nyooj Marseille. Ces nej yuav pom lawv tej liaj tej teb, tej kev ua noj ua haus, tej vaj tej tsev, hais tias ntau thiab zoo nkauj npaum li cas nyob rau thaj tsam ntawm no. Yog tias nej tuaj mus no ces nej yeej yuav pom, nej ya nyob tuaj mus rau qab teb Fab Kis ces nej ya tuaj mus tsaws qhov no xwb. Zaum no los no ces kuv tuaj ces kuj yog kuv zaum nram tus qab tis nyob hauv no ces nws kuj yog tias nrov nrov ces kuv kuj yog mob pob ntseg kawg nkaus thaum yuav tsaws no. Ua txhua zaus mas kuv kuj tsis mob, tab sis kuv zaum nram tus qab tis no ces kuj mob pob ntseg ces kuv kuj yog tias lam nkaus xwb. Thaj tsam no nws muaj zej zog thiab muaj neeg nyob coob kawg nkaus. Lub Marseille no nws kuj yog ib lub zos loj heev nyob rau Fab Kis teb ntawm no thiab na. Qhov no yog ib lub zos loj thiab muaj neeg nyob coob kawg nkaus. Lub tshav nyooj no no ces nyob puab kiag ntawm ntug dej hiav txwv ze ze ntawm kiag xwb. Ces qhov no no ces tej zaum kuv tsis paub tias puas muaj Hmoob nyob los tsis muaj, tab sis li 1 xuab moos los yog 30 nas this ntau ntawd tom ntej no ces muaj Hmoob nyob rau sab ntawm Nîmes. Tsis deb tsis ze ntawd, es kuv coj nej mus saib Fab Kis teb lawv tej vaj tej tsev tej zej tej zos mas zoo nkauj npaum li no na, nej pom na. Ib tsoom saib sawv daws, qhov no yog qhov zoo nkauj thiab mus li no mas yog qhov kho siab kawg nkaus. Hnub no ces ntuj kuj zoo, kuj pom deb pom dav kawg nkaus li thiab, tab sis kuv xov tooj thaij xwb ces kuj thaij tsis tau li lub siab xav thiab, caij nyooj xwb ces yam koj xav xav thaij ces nyooj dhau mus lawm ces kuj thaij tsis tau. Tab sis tseem li cas los no los sawv daws lam ua tiag saib ua ib qho kev paub los qhov kev lom zem hais tias teb chaws no zoo li cas thiab ho zoo nkauj npaum cas, ntxim kho siab npaum cas, xis nyob npaum li cas. Tam sim no los no ces peb tab tom tsaws kiag nyob hoom lawm na. Peb tsaws kiag nyob hoom ntawm no, tam sim no yog 2 moos thiab 20 nas this. Kuv ya nyob hoom pem Amsterdam tuaj rau no tsis deb na, yog 1 xuab moos thiab 30 nas this xwb ces txog ntua lawm. Tsis deb ces ze ze xwb ces leej twg xav tuaj mus ua si thiab xav tuaj mus rau qab teb los nej yeej ya nyob hoom tuaj tsaws qhov no. Yog tias nej tsaws nej tuaj nyob hoom tuaj ces no yeej yog ib lub tshav nyob hoom uas nyob ntawm no ib tsoom uas neeg uas nyob rau Fab Kis teb no ces lawv paub lawm ces kuv yuav paub lawm tias cov paub los lawv kuj paub, cov tsis tau paub xws li nyob rau txawv teb chaws lawv ho tsis tau paub los nyob Nplog teb lawv tsis tau paub los kuv lam muab qhov no thaij rau sawv daws tau saib ua kev lom zem xwb. Thov sawv daws zam lub txim thiab, zaum no ces kuv yog nyuam qhuav thaij thiab tso thawj zaug xwb ces kuv kuj thaij tsis tau zoo. Qhov thib ib tuaj kuv lub tsis yog lub koob thaij duab ho yog lub niag xov tooj xwb ces pom tsis tseeb. Peb lam saib thaj tsam ntawm no, ntawm no yog lub tshav nyob hoom kiag lawm. Ntawm ib sab no rau tom ntej no ces yeej yog ntug dej hiav txwv kiag. Lub tshav nyob hoom no kuj yog ib lub tsis loj tab sis tib neeg yeej ya nyob hoom qhov txhia qhov chaw tuaj mus tsaws rau no thiab vim hais tias no yeej yog ib lub zos loj thiab yog ib qho neeg nyob coob thiab. Ces nej lam saib li no, tam sim no ces peb tsaws nyob hoom ces peb tab tom lem yuav los mus tawm nyob hoom. Es lam tso li no rau nej sawv daws tau saib ua kev lom zem los yog ua si, es ua tsaug rau ib tsoom saib sawv daws. Mam sib ntsib dua na.